Good evening, everyone. This evening, I would like to study with you a very important things to consider as a member of the Seventh-day Adventist Church. The Seventh-day Adventist Church, as a whole, we love to read the Bible. And we are a people understands that The Bible is our guide, our map, as we go along our Christian experience. For our consideration this evening, we will be studying the Church, Christ's most valued position. Why I am still a member of the Seventh-day Adventist Church? Why are you still coming to church every Wednesday, Friday, and Saturday to worship our God? Probably some will ask, why you still consider yourself to a member of this church? It's because I'm a pastor? What do you think? It's because your parents... Belongs to this church a long time ago. What prompted you to be a member of this church? Three things to consider this evening. Why Christ said the church, Christ's most valued position. Do you have in your mind? But open our mind this evening as we consider the Word of God. Let's read. hebrews chapter 3 verse 12 from king james version take heed brethren lest there be any of you an evil heart of unbelief in departing from the living god this is a good counsel for us to think because st paul said lest there be anyone there might be one of you in this church with a heart who don't believe what the church is telling about us and paul is trying to tell us this evening lest there be somebody will depart from this church why we love this church. As we go along our study this evening, you will notice why this church called Seventh-day Adventist Church. Is there among you will say, oh, Pastor, I know why this church called Seventh-day Adventist Church. Probably you will say because of the committee, along their conversation, somebody stood up and tell something about that this is the name of this church. But based on the writings of Mrs. Ellen G. White, I believe not one from us this evening as we go out from this church with doubt because I firmly believe the name Seventh-day Adventist Church, it is not only from somebody, but it is, comes from god through mrs ellen White. just like the name of jesus it was the angel who gave the name jesus just like john the baptist why john was called john because it is the angel gave the name to zechariah Brethren, we all know last week about the meeting of the General Conference in San Antonio, Texas. Each of us have different observations. Probably that there is something that will divide our church. But I would like to tell you, many Offshoots coming out from the church, trying to distract this church, trying to discredit some of our belief in this church, but still this church will remain as it is because God loves this church. And I would like to tell you: take all our doubts, but let us remain be faithful in this church. Because this is God's church. The second text that I would like to share with you this evening, Hebrews chapter 1 verse 3 from the New Century Version, the sun reflects the glory of God, refers to Jesus Christ, and shows exactly what God is like. He holds everything together with His powerful Word. When the Son made people clean from their sins, He sat down at the side of God, the great one in heaven. Because of God's word, it was considered the powerful word. That is why we believe that this church comes from God. Brethren, the entire youths, uncomplicated universe, Christ has one object that He cherishes above all. I would like to repeat this darkened world, this perishing world, a very complicated world. Christ has one object that He cherishes above all. He cares for our creation, He cares for you. He cares for me. He cares to all of us. But one part has a special affection and attention is the church. If you belong to this church, remember that God cares the church. He will not abandon the church. He will not depart the church. But instead, He loves The members of the church. Christ loves the church. If Christ loves this church, no reason that Christ will abandon us. No reason that Christ will abandon us. This is the Sabbath day Adventist Church. And this church, we the members of this church will reflect the image of Christ. We want to be like Christ like. And it is our goal, and it is our motto that we should be like Christ's character. According to Mrs. Ellen G. White, S Selected Messages, Volume 2, page 384, paragraph 1, we are Seventh day Adventists. And of this name, we are never to be ashamed. I like this statement of Mrs. Ellen G. White. We are Seventh Day Adventists and we are never to be ashamed about this name. As a people, we must take a firm stand for the truth and righteousness. Thus we shall glorify God. We are to be delivered from dangers, not ensnared and corrupted by them. That this me, we must look ever to Jesus, the author and finisher of our faith. One of the many reasons, probably, why some members of our church will go out from this church, because some of them saw the flaws, some defects about members of the church. But Mrs. Elijah White said, "We must take a firm stand." especially our doctrine of this church. The problem sometimes that we wandered away from God, the problem sometimes that some of our members will go out from this church instead of looking to Jesus, the finisher and the author of our faith, Some members will look at me. I am not perfect. I am not angel. You are not perfect. You are not an angel too. Sometimes we have problems in our lives. But though we have problems in our lives, Christ will perfect us. It is not my business to come up the standard of Jesus and no one can reach the standard of Christ. But we are so glad that Christ has grace for us to come up His standard. Let us not focus our eyes to anyone in the church so that we'll be stumbled along our way as we walk day by day in walking the path of righteousness. Mrs. Ellen White continued, We are Seventh-day Adventists. Are we ashamed of our name? We answer, No, no, we are not. It is the name the Lord has given us. It points out the truth that is to be the test of the churches. This is what I have said a while ago, that it is the name the Lord has given us. I am 100% sure that this church is not only given the name Seventh Adventist by the committee who favored the name, but it is the Lord in heaven who gave us this name, according to Mrs. Ellen White. If we believe Jesus, if we believe Mrs. Ellen G. White, a prophet of this church, now, let us put in our mind why we call this church Seventh-day Adventist, because it was given by God. And because of this, brethren, we need to think and think. Since this is given by God, no reason that God will not protect this church. Don't worry about many options that will come out from this church. Wherever we go, many intrigues about this church. Last Sabbath, I attended the district-wide Church elders, deacons, and deaconesses retreat. And I emphasize to them that we leaders of the church, we need to stand for the right because this church is the church of God. This name is given by God. And because of this, we leaders need to protect. The identity of this church we need to show the world the identity of this church because this is the church of God if we think that we need to reflect the image of God and if we need that the glory of God be seen in us let us walk uprightly before him by His grace. What a wonderful, the seventh day Adventist, this name is given by God, according to Mrs. Ellen G. White. In Ephesians chapter 5, verses 25 and 26, it says, Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her this is a comparison if we husband needs to love our wives let us remember also that Christ loved this church no need to hesitate no need to doubt that we need also to love this church as member of this church if we need to love this church we need to protect this church wherever we go we need to protect the image of this church if we want to protect our wives If you want to protect your husband in like manner, we need to protect the image of this church. Verse 26. To make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. We need to protect this church as a holy church. We have a holy God. Our holy God protects this church. Our holy God loves this church. If we have a holy God, he wants us to be holy. If God wants us to be holy, let us not forget that Christ wants us to embrace his holiness. God's holiness is not our holiness. But thanks be to God, He imparted His holiness to each one of us. Let's proceed. Selected Messages, Book 2, page 396. We should remember that the church, enfeebled and effective, though it be, is the only object on earth on which Christ bestows his supreme regard we cannot say that since this is god's church since god loves this church since cares this church but mrs ellen g white said this church enfeebled and defected we have flaws we have mistakes We have the tendency to commit mistakes. But even though we commit mistakes, I committed mistakes, it doesn't mean that this church is no longer the church of God. And that is the very reason why God loves you and me, because God wants to enter an intimate relationship with you. God wants to enter a relationship with me. Unless we have the intimate relationship with God, it is hard for me to walk before Him. It is hard for you to walk before Him. But if you want to walk with Him, if you want to walk for Him, and if you want to walk with Him, then everything is possible before Him. Brethren, what a wonderful promise of god that he wants to enter an intimate relationship with him nothing else in this world is so dear to god as his church nothing is guarded by him with such jealous care nothing so offends god as an act that endures the influence of those who are doing his service Sometimes you are injured. Sometimes you are insulted. Sometimes you are belittling by somebody. But think and think and think that we have a big God that will sustain us, that will provide us, that will strengthen us from all our weaknesses. He will call to account all who aid Satan in his work of criticizing and discouraging. Let us not worry about the things that will help us to put down. Because God is always there. Brethren, we will consider now that three things that the church is Christ's valued possession. You are by level before God. We are priceless before Him. And since we are expensive before the sight of God, number one to consider is church is a place to belong. What a wonderful to be part of this church. what a privilege to be a member of the seventh day adventist church because christ cares and loves this church. number two, for us to consider a place to grow. and number three, a place to serve. these three things to consider. it's very important to think and think tonight before we go out from this place. how many and wonderful are our privileges as members of the church. the church is a place to belong. it is a privilege to be part, to be a part of god's church, the seventh day adventist church. This is God's church. And he valued this church as his position. We are owned by God. We are his. And we should be thankful because we are not our own. We are owned by God. It is a wonderful of being a part of God's family that's why sometimes in our church we sing the song i'm a part of god's family if we belong to this church we are part of god's family it is the holy spirit who guides this church without the holy spirit Without his guidance, I do not know what is beyond of this church. Without the Holy Spirit to take control of my life, the Holy Spirit will not force anyone tonight. The Holy Spirit will not come in into your life. The Holy Spirit will not come in my life if we will not allow the Holy Spirit to reside, to take control of our lives. Brethren, we need the Holy Spirit in our daily walk of life. This is the church where the called out ones who don't have hope and without God in the world are gathered by God according to his purpose. God has a purpose that no one should perish. It is not God's intention, it is not God's purpose that one should be lost. But why? But why? Others will not come to this church. It is their decision. Our choice will determine our, our destiny. What we will be in the future, it's because of our decision. It's because of our choices today. In Ephesians chapter 2, verses 12 19 and 20. Verse 12, Remember that at a time you are separate from Christ, excluded from citizenship in Israel, and foreigners to the covenants of the promise, without hope and without God in the world. It is true. Before we accepted Christ as our preserver, we have no hope We have no assurance of God's promise to be there in heaven. But we should be thankful that Christ crucified at the cross just for you and for me. Without the cross, without the blood of Jesus Christ that was shed at the cross, I am one hairy person. We don't have hope in this world. Thanks be to the Lord. Forgiving Jesus Christ to be crucified at the cross just for the sake of our redemption. Verse 19. Consequently, you are no longer foreigners and aliens, but fellow citizens with God's people and members of God's household. We are accepted by God. It's because of our faith in Him. But, Remember, though Christ crucified at the cross for our salvation, for having that eternal life, take hold of it and keep that promise because Christ will not be crucified again for the remission of our sins. Verse 20 built on the foundation of apostles and prophets with Christ Jesus himself as the chief cornerstone we need to believe the word of god we need to read the word of god we need to proclaim the word of god we need to abide what the word of god is telling us about in walking the path of righteousness second the church is a place to grow. The church is a place to grow. Do we grow physically in the church? Because we have patlak, we have socialization in our church, we have something to give to the members. The church is a place to grow. In what area in our lives that we grow most? Physically? We need to think. First Peter, chapter 2, verses 2 and 3. Verse 2, it says, Like newborn babies crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. I'm sure the first time We receive Christ our personal savior. We don't have yet the full knowledge about our doctrine. To tell you, I don't have the knowledge of the twenty-eight fundamental belief of the Seventh day Adventist Church, not until I became a pastor of the Seventh day Adventist Church. I was baptized. A very young man, grade four. I have not studied about the doctrine of our church. And that is probably why some children Of the Seventh day Adventist family will try to test things not only for curiosity, but it's because they are not rooted deeply our doctrine. And that is one of the many reasons why some members of our church will go out from this church. Because they don't have the full knowledge of our doctrine, we need to read our Bible, we need to read our doctrine, we need somebody to help us to understand about the doctrine of the Seventh day Adventist Church. Verse 3. Now that you have tested that the Lord is good, the promise of God is sure. The promise of God is perfect. The promise of God, we need not to doubt about it because His promise is sure. If the Bible says that we need to grow, we need to learn the Bible. We need to own our own Bible. It is not good to listen and listen and listen only, oh, those who are preaching the Word of God. But we need to read and read the Word of God. When we talk about revival and reformation, if we don't have the full knowledge about the Bible, I'm sure it is hard for us to be ready the coming big events that will take place before Jesus comes. 2 Peter chapter 3, verse 18. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. We need to grow in the grace of God. We need a knowledge about Jesus Christ. Unless we know how Jesus Christ in our lives, Unless I have a personal knowledge about Jesus Christ, it is hard for me to stand the test. That's why we need Jesus Christ in our daily walk with Him. Because Christ said, apart from me, ye can do nothing. Ang pagkadugay na itong pagalagad sa Ginoo, Dili mo'y garantiya sa imong pagkaligon sa pagalagad sa gino. Ang akong pagkapastor, dili mo'y garantiya ang ako ligon sa pagalagad sa gino. Ngayon akong makabarog na maligon kung doon ay mga pagsulay sa akong kinabuhi. No, no, no. Ang kadugayon sa pagalagad sa gino, ang imong pagapangulo sa iglesia o sa unsa ng mga bahin nining atong iglesia is not a guarantee. Nga kung doon mga pagtisting o pagpriba sa kinabuhi kinabuhin nga alagad sa Gino, may nguntang liguna. It is only by the grace of God. It is only by the knowledge of Jesus Christ by allowing Jesus Christ to take control of our lives, that we are ready to face any trial and test in our lives. Tanawa ninyo mga sa Biblia, sa gitawag og mga heroes sa pagto, giyon sa nga sila giconsider, consider taliwala sa gagmay ng mga butang o kapakyasan sa ilang relasyon sa ilang gino. Dili mo ti di pasabot na kung ako rin ay kapakyasan. Dili mo di ti kung ako napakyas sa akong pagkinabuhi sa matagadlaw na nga Kristohanon nga mahimo akong walay pulos sa tubangan sa gino. Kay kining tanan mapuna ni Kristo sa diha nga kita mo tubo sa atong kahibalukan niya samtang kita nagalagad sa atong buhi ng Diyos. Education, page 357. Through faith in Christ, every deficiency of character may be supplied. Every filment cleansed, every fault corrected, every excellence developed. I like the statement of Mrs. Ellen Joy. Pinagis sa kang Kristo, pinagi sa atong pagtuo kang Kristo ang atong mga kaluyahon sa kinabuhi ang atong mga dipigtoso nga kinaiya pagapunan kini ni Jesus Walay problema kung ako dun ay dipikto sa akong pagalagad sa si Ginoo. As long as I am ready to surrender this self to God. If I have to surrender my life to God, iyara kong punan sa akong mga kapakyasan. Siya na'y bahala nako ako. Apanagatuko sa diyang akong ihatag sa ginoong akong kinabuhi, Dili na nako ang ayan himoon ang ako nga kaluyahon kay siya na may akong tugutan nga mo'y magkontrolar sa akong kinabuhi. Iya kong pagalimpyuhan, iya kang pagalimpyuhan sa tanang dagta sa imong kapakyasan. Og iya kitang tadlungon sa mga butang nga nakapaliko sa atong kinabuhi eh. kay gusto sa ginoo nga kita mutubo diha kaniya. Godliness is the goal to be rich. Boy, atong sa atong kinabuhi. Nga may sama kita kang ginusun. Pero din sa itong iglesia, usahay, dunay mga butang, usahay, mapakyasta makabati tag dili maayo nga istorya muting kag pud atong talinga kun mga butang nga dili ganahan grabe kita. sa wala pa sa kamaturan akong nakita sa uban kun imong pangutanon seryoso sila ani ang atong himo sa wala pa sa Se Adventist Church, musimba sa simbahan, muluhod, makikistorya sa ginoo, wailing ilingi sa to, wailing ilingi sa wala. Di mulingi sa luyo, bisag si Kinsa pa. Pirti ka seryoso. Sa dihang na kay Baluna sa kamaturan, Maigo ng kahimalo sa gino. Kusog na muling isa to. Kusog na muling isa wala. Kusog na mulan tao dito sa unahan o sa loyo. Nakibaw na sa kamaturan. Sawa pa makibalo sa kamaturan. Seryoso na musimba sa iglesia. Tunga sa gabi eh, Musimba. Kaya na may midnight nga pag-worship. Kaniyad to na. Maragwa man na sa ato. Sayo alas 4, pagbagting to na. Uy, sa nakaibalo na sa kamaturan? Nakailan na nga mo ni Iglesia ang igugma sa gino? Mo ni Iglesia ang ipagamatyan sa gino? Mo ni Iglesia ang igugma sa gino? Mo ni ang Iglesia ang igamping sa gino? Uy, Oi? Oi? Alas di si naman mo abo? Nga kana? Tungod. Kay malimot ako God-likeness is the goal to be reached. Dependence upon God is vital to our spirituality. Let us not depend. Let us not rely upon ourselves. Kaya naghuna-huna ta nga sa atong pagka mao. Mao na aon sa gino. Mau na aon sa tubangan sa gino. Ikatulo. The last one. The church is a place to serve. The church is a place of refuge for the sick. Ang atong iglesia mao kaning lugar nga kinahanglan atong dalong dine ang atong masakiton nga kalag. Wala yosakanato nga walay kaloyhon. Ang matago sa kanato dunay kaloyhon. Apan bisa na adunay kaloyahon ini nga iglesia sa akong pagkinabuhi nga Kristohanon. Kinahanglan ako makamgo. Kinahanglan ako makaibalo sa akong kahimtang sa akong kinabuhi ingon nga Kristuhanon. Ang problema sa uban siya na kapanahon sa nag pastor Pastor Costa Cloban. I am the first official church pastor of Tacloban Adventist Center. Ako yung na sign. So one day, ang Osaka babae, miyad to sa akong opisina. Ingon niya sa ako, Pastor, kinahanglan makibalugin sila kung sa akong batasan. Basta kayo maugi ko na, maugi ko na. Oye, na appeal mo ko kasaba hinoon. Ako siyang gingnan. Ma'am, mayo kay nakasabot ka nga maukana. Ang problema na to, gusto ta ang uban makasabot na to. Pero gustong makasabot nila. May problema? Tama ba ko? Gusto na ito, nga uban, makasabot na ito. Kung ta. Pero ang problema, kay di gusto mo sabot nila. Muna dakong diferensya. Kung gusto ta, nga uban, makasabot na sabto na sila, kung unsa sila, aron walay dakong problema. Ang ginoo, gusto siya nga makasabot ta kaniya sa atong gisgotan ganina. God wants us to have a full knowledge on Him. Apan ko ng Diyos gusto nga kita makaibalo kaniya. I am 100% nga ang Diyos nakaibalok kanimo. Ako usaka sigurado nga ang Ginoo nakaibalon nako. Mao na nga taliwala sa atong kinabuhi ang ayan kita muduol ni iglesia kay mao kani ang dapit nga kita magapigdugtong sa Ginoo sa atong maluyahon nga espirituhanon nga kinabuhi. May na tong church kay dual sa atong hospital. Dual purpose. Kung gusto ka sa imong physical malady, laso dito. Ako, nakasood ko diaway, oy. Seven days ko diya. Nagunahon ako sa taas nga naghigda ko. Maulian pa ba ka ko ano. Pero wak ko si Gino. Gino, nga nung ima mo kong sakit nga, pastor man tako. Laangin kayo Gino, o nga youth director ko sa union niya, Masakiton ko. Pero ako'y mahing mo, kinagsakit man ko. Sa dihang nagtanaw ko sa kong hitsura, sa mirror, maura ba gyapong wa man mausam? Pero sa akong gitutukan ng akong naong, imbis nga lingin, mura nagnaong sa kabayo, na ana na. Pero nang ampul lakos sa gino, gino, kung doon na pa man kayo sa ako, lugwaye in town akong kinabuhi. Di ko kasabot sa mga gibate. Ang sakit, magsugo diri. Paingon diri. At gani ko sa kung sakit, katunggikan diri. Niya kay, maana pa man kung dili pa man gusto na ako nga kining akong tuhod, mabot diri. Kaya ko gino, mo, ano maka katapusan? Sa na nakagawas na ko igsoon, na oxygen ko dia. Kay na ko mauna yakong katapusan, kay murag diri na akong pamati. Pag sinyas na ko sa akong asawa nga murag diri na, pistin yang isanga. Kini diang di pata gusto mamatay, nigsangsang dai di sa oxygen, ning guro itagin ta Pero mangutan ta ko Kamong nakatesting nang hospital nga na oxygen Do you have some moment to meditate God. To thank Him. Nga sa nahibili na kinabuhi, iyakit gitagaan o panahon. Aron kita makasilbi sa iyang bulot. Kamungawa magsakit. Doon na ba'y mga panahon na kamumuduol sa ginoo? Nga ngayon, magpasalamat, Lord. Salamat nga nining tuigaw ako magsakit ng uban nagsakit. sakit tungod kay ako gihagog mapagyapog kanimo. In return, Lord, I want to serve. You. I want to serve. You. Ephesians chapter 6, verse 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Makaigsunan, ang atong kaligon sa pagalagad sa Gino. Ang atong pagkinabuhi nga matinudanon sa Gino. Samtang kita nagapadayon sa atong pagalagad sa Gino. Hinumduman na nga ang kaway. Dili siya magapuyo. Nga dili magapuyo ba kanimo o kanako. Kung unsa ang atong relasyon sa atong Gino. Mano itong Matthew chapter 28 verse 9. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Mao na gusto sa Ginoo makaigsoonan. In this church, everyone is important. You are important. I am important. God loves and accepts every member of this church. Hinumdumi niyo, mga Nga bisan og dili ka tagan og bahin sa tuiglesya, bisag magalingkod ka lang sa imong lingkuranan, kanunay hinumdumi nga ikaw gako importante sa tubangan sa Ginoo. Wala isa kanato nga dili importante sa tubangan sa Ginoo. Dili importante ang atong standing nining kalibutan na sa tubangan sa Ginoo. Kun nagunahuna ka nga gwapo ka. Kun nagunahuna nga dili ka gwapo. Kun nagunahuna ka nga gwapa o nagunahuna kang dili ka gwapa, hinumdomi kitang tanan gidawat sa atong pagkamao sa tubangan sa Ginoo. Ang uban na sayo pa ya pag Ang uban. Nga inigbalik sa Ginoo kitang tanan mga usab. Ug mo na mga usab mo din atawa at kinilhanay. Kanang mabasa sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51 pa sa 56. Dili ang naong nato mga utro. Huwag mabasa diha ang inyong naong utroon. Ang mabasa diha, Kining lawas nga madunoton alid an sa Ginoo og dili madunoton. Hingingonuban ta. Maoragod aning naw nga, mangita pa di taglay nang naw nga man nitong naw. Munang ako di kai kutigtan-aw sa sa mirror, maorag magyaponing naw nga gigaganead to hangtod karon. If God is a God of love. Mausad na ang ginuo nga naghatag sa importansya kanimo kanako. Ang kanang ginuo nga may gugmaon, mao kana ang nagadawat kanimo kanako o nagaingon nini. He has a place of service on earth for everyone as well last place by his side in heaven. Kung gidawata ta sa Ginoo ni ning iglesia ha, kung gikuha ta sa Ginoo gikan sa kalibutan ni ning iglesia, sa samang pagi kita usab iyang pagadalhon dito sa ginarian sa kalangitan. Mga kaiksonan, it is high time to study the doctrines of the seventh day Adventist church. Mo nang akong ginanang uban, kung wa pa makalukob sa tibuok kalibutan, kung doon na pala may 225 countries nga atong nabot sa Tibo Kalibutan, o niya mabalhin ta sa mga options sa so, makalibot sa Region 7, kanos pa mamabalik ang gino? Niya kinagtuta, nga, nga di na balik ang gino. O sa ka kapanahon nga kita kinanlan makaila o atong dawaton og unsa kadako nga panalangin nga atong madawat sa gino ingon nga mimro Nini nga panimalaysan. Makaisunan ingon nga membro ning iglesia do na tedaghan nga mga pribileyo. O ingon nga membro ning iglesia do na kitai daghan nga mga responsibilidad. Kay kini nga iglesia nga gigugma sa Ginoo kini nga iglesia mahinungdanon sa tubangan sa Ginoo. Kini nga iglesia bililon sa tubangan sa si Ginoo. Kini nga iglesia dili pagabiyaan sa si Ginoo. Kon kini nga iglesia makaigsunan gigugma sa si Ginoo. Ikaw nga mimro nini nga iglesia. Ikaw nga kabahin din nga iglesia. Iya isab ikaw nga gigugma. Kon kita iyang gigugma, o kung kita iyang giampingan, wala wala'y duaduha kitang tanan magmalipayon. Ikalipay nato nga ang pagkamigugmaon sa gino'o. Wala niya ilingew ang iyang mga naong gigang kanato. Wala gilingew sa gino'o ang iyang panagway kanato tungod kanigugma sa kanina. Ang gino'o wala magapiyong sa pagtanaw kanato ang Dios kanunay nagabuka sa iyang mga mata. Gikan sa ketasan sa kalangitan, tungod kay kita iyang gihugma og iyang giampingan. Doon na ba kay, mga butang makaigsunan sa itong kinabuhi? Nga ngayon kita magdaduha sa itong ginoo. Mga kaigsunan, kung kining iglesia, Pinakabililhon sa Diyos dumi. This is a church that we need to be. If we belong to this church, we need to love our God. If we belong to this church, we need to come and worship him if we belong to this church let us come together and fellowship with one another with one purpose is to glorify our god how we can glorify god if we want to glorify god we need to come to the church with one mind With one purpose. If we have that in our mind, we need to submit ourselves before him that we belong to his church. Makakaisunan If God give the things that we need As we belong to this church, He has something for us in order for you and for me to grow in Him. If we want to grow in Jesus, if we want to grow spiritually, let us. put ourselves before Him unreservedly. Kinahanglan ang tibuok na nga kinabuhi. Atong itugyan kaniya ang tanan nga mga butang sa itong kinabuhi. Ipakita na nga alang rin kaniya. Tungod kay kining akong kinabuhi. Tungod kay kining atong kinabuhi gikan og alang ragayod kaniya. Ayaw nato kalimti makaigsunan nga kining kinabuhi nga atong gilaman kaniya. Kinabuhi nga mahinungdanon sa tubangan sa Dios. Kinabuhi nga giyatagan og dako nga pagtagad sa Dios. Kinabuhi nga gusto sa Dios nga maiya. Kinabuhi nga gusto sa Dios nga magatubo alang kaniya gusto sa Dios nga kini nga kinabuhi ikinabuhi e kinabuhi, nga dili questionably diha sayang atubang atong iampo kanunay sa Ginoo nga bisan pa sa atong mga sa kinabuhi bisan pa sa atong ginagmay nga mga dili angayan sa pagkinabuhi kaniya kanunay ta nga mangayo sa Ginoo nga kita iyang tagaan og igong kusog aron kita magkinabuhi diha kaniya aron kita magkinabuhi alang kaniya o kita magkinabuhi kauban kaniya makigsonan kon gusto sa Ginoo nga kita ana kaniya kung gusto sa gino nga kita magatubo alang kaniya atong himoon nga ikaw o ako kitang tanan mahimong andam nga hinagiban o ginamiton nga mosilbi alang sa bulaton sa Dios